A'hneiv nyei mienh muoz-doic, Iu-Mienh muoz-doic cien-ceqv yiem naaiv Washington Saengv, King County Nguyen, mbuo aengx duqv buangh nzunc. Ih zanc nzunc mbuo oix mingh hoqc taux hungh jaa tengx mbuo taux wangc siangx nyei jauv oc. Haaix zanc mbuo oix mingh mangc gaax hungh jaa maaih haaix nyungc gorn, haaix nyungc gong-gan haih tengx mbuo Iu-Mienh cien-ceqv wuov baeqc fingx yiem naaiv King County Nguyen tengx duqv mbuo hmuangv doic biauv zong nor, mingh norm website iumienwa.com naaiv oc. Mbuo mingh taux naaic nor, meih mbuo duqv buatc taux yie mbuo an jienv norm website naaiv maaih ziex nyungc za'eix tengx mbuo, mbuo duqv gorngv jiex daaih tengx biauv-jaa douh-jaa nyanc hopv nyei jauv lo haaix nyei oc. Mv nzunc mbuo oix gorngv deix taux tengx wangc siangx nyei jauv oc. Meih mbuo mingh taux naaiv nor, buatc yiem naaiv mbiaangc zaaix maengx bung norm gorngv health assistant fai tengx wangc siangx nyei jauv ga'ndiev naaiv ninh gorngv jienv locate fai mingh lorz oc. Meih zatv naaic nor, ninh dorh meih mingh taux naaiv King County nyei website naaiv. Mingh taux naaiv nor, meih mbuo oix zuqc mingh guaan ninh njiec deix liuz, dongh norm mv kang naaiv ninh gorngv wuov resources for general public naaiv oc. Aengx lengc jeiv nyei mbuo duqv gorngv taux ndau wuov camv nyungc yiem naaiv nyei oc. Mv nzunc naaiv mbuo oix gorngv taux health services naaiv. Meih zatv dongh norm nzaangc norm yienx ninh gorngv jaa naaiv, meih zatv nor ninh koi ga'jangv deix liuz, meih duqv buatc naaiv maaih ziex nyungc za'eix ninh mbuo haih tengx mbuo nyei oc. Da'yietv ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo maaih za'eix caux sou zaangc njaaux mbuo hnangv haaix nor haih tengx bun mbuo maaih wangc siangx camv faaux. Aengx maaih deix ninh mbuo haih tengx deix zinh nyaanh wuov bun mbuo gauh zanc deix nyuoqc. Naaiv ninh mbuo gorngv low cost care. Liuz yaac maaih m'sieqv dorn qiemx zuqc mingh bun ndau wuov ndie-sai zaah mangc bun mv maaih baengc yiem sin nyei jauv wuov. Liuz yaac maaih gorn tengx taux mbuo gu'nguaaz nyei jauv oc, bun gu'nguaaz ninh mbuo nyei nyaang mv waaic fai ni, bun ninh mbuo hlo longx nyei, bun ninh mbuo maaih wangc siangx nyei yiem ninh mbuo hlo nyei jauv. Liuz mv kang naaiv lengc jeiv nyei gorngv taux zorc nyaah nyei oc, zaangv bun nyaah longx nyaah henv lo haaix, ninh mbuo maaih ziex nyungc. Naaiv meih koi naaiv nor ninh gorngv resource list naaiv ninh mbuo bun mbuo print cuotv daaih dorh mbuo mingh mangc gaax haaix norm dorngx maaih haaix nyungc za'eix tengx mbuo. Liuz naaiv dongh se gorngv mbuo domh mienh fai fu'jueiv oc, mbuo nyei nyaah waaic jiex ndaangc liuz oix zuqc paaix, oix zuqc baeng fai ni nor, ninh mbuo maaih ziex nyungc za'eix tengx mbuo, maaih deix maaih nyaanh lo haaix tengx mbuo fih hnangv nyei. Liuz se gorngv mbuo qiemx zuqc ndau wuov beu seng weic zorc nyaah nyei jauv nor, mingh norm naaiv Apple Health naaiv zatv naaiv ninh mbuo maaih duqv doix jiex ninh mbuo nyei sou maaih benx wuov yiem Meiv Guoqv waac hnangv oc, mv baac meih mbuo lorz duqv daaih gorngv mbuo qiemx zuqc nongc nor, ninh mbuo, mbuo qiemx zuqc ndau wuov gorngv mienh waac nor yaac duqv nyei. Liuz mv kang naaiv orthodontist providers in King County naaiv se orthodontist se zorc nyaah nyei ndie-sai yiem naaiv King County Nguyen oc. Gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv meih mbuo hmuangv doic maaih qiemx zuqc zorc nyaah nyei jauv lorz mv duqv ndie-sai nor, mbuo zatv koi naaiv daaih ninh dorh meih mbuo mingh lorz taux naaic, bun mbuo buatc gorngv yiem naaiv King County Nguyen naaiv maaih mbu'ziex dauh ndie-sai zorc nyaah nyei jauv. Liuz mv kang naaiv gorngv taux bun m'sieqv dorn dongh wuov maaih fu'jueiv faix nyei, maaih gu'nguaaz, maaih deix yaac coqv maaih jienv sin wuov oc, oix qiemx zuqc zorc nyaah nyei jauv weic zuqc mbuo m'sieqv dorn maaih jienv sin naaic, mbuo paaix nyei jauv fai ni, baeng nyaah fai ni, nziex haih gengh dongz zuqc gu'nguaaz nyei muotv sin nor, ninh mbuo maaih za'eix hnangv haaix nor haih tengx duqv fih hnangv nyei yiem naaiv King County Dental Service List naaiv. Mv kang naaiv ninh mbuo maaih ndau wuov za'eix tengx taux qiemx zuqc nyaah zorngh nyei mienh, mv baac dongh wuov nyaanh hlaax zoqc nyei mienh wuov oc, low income. Se gorngv haaix dauh nyaanh hlaax zoqc nyei liuz mv baac mbuo qiemx zuqc nyaah zorngh la'haic nor, naaiv ninh mbuo maaih za'eix tengx taux naaic oc. Liuz ga'ndiev kang naaiv gorngv dengh jeiv nyei tengx taux wuov zorc m'zing nyei jauv, zoux bun m'zing njang fai ni, qiemx zuqc muoz-ziux fai ni nor, naaiv ninh mbuo maaih ziex norm gorn nyei yiem naaiv. Mv haih koi nzengc, samv nzengc daaih bun mbuo, mv baac hiuv, bun mbuo hiuv duqv gorngv yietc zungv se yiem naaiv norm dorngx naaiv, ninh mbuo heuc health services naaiv oc. Meih mbuo daaih naaiv mangc gaax, dongh haaix norm puix zuqc mbuo, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc tengx weic taux naaic vaccine nyei jauv nor, mangc gaax hungh jaa ninh mbuo nyei gong-gan naaiv maaih ziex nyungc naaiv haaix nyungc meih mbuo qiemx zuqc.